Eh, bonjour mon ami. Bonjour monsieur. Comment ça va? Je vais très bien, merci. Comment va le Bénin? Ah, tout le monde se porte bien. Moi c'est Théoré Zoumarou. Théoré Zoumarou. Ici, je, je dirais presque tout. Hein. J'ai apprécié beaucoup de choses, surtout au lac Munkamba. Comme vous venez de le citer, lac Munkamba, c'est un très bon lac. Il y a beaucoup d'opportunités ici. Donc, euh, nous pouvons aussi faire euh, l'élevage des poissons. C'est pourquoi d'ailleurs je suis ici, pour l'élevage. Wow. Je suis arrivé ici en 2019. Il y a de cela un an. J'ai déjà fait un an et demi ici au Congo. Les Kasaïens, je ne dirais pas qu'ils sont très distraits, euh, mais c'est des formations qui manquent. Il faudra que même l'État organise des formations. Euh, sinon, l'élevage, vous savez que vous avez tous qu'avec moi qu'au Bénin, nous n'avons pas de richesses comme ici au Congo, où nous avons les diamants et tout ça, tout ça. Au Bénin, c'est moins, nous n'en avons pas assez. Mais c'est l'agriculture qui fait évoluer les gens. C'est parti, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez partout à travers le monde. Merci au Cotonou, vous nous suivez au Bénin. Merci de votre fidélité. Principale émission aujourd'hui, Lac Mukamba. Nous sommes dans la province du Kasaï oriental. Nous recevons pour vous aujourd'hui un grand entrepreneur, un jeune d'une vingtaine, hein, euh, un jeune béninois qui a mis tout son euh, savoir-faire dans le domaine de l'agriculture et l'élevage au Grand Lac Munkamba. Il a livré une exclusivité à votre humble serviteur Eva Patrick que vous allez suivre au long de cette émission, mesdames et messieurs. Restez jusqu'à la fin de la vidéo, ne zappez pas parce que avant tout, nous allons d'abord vous faire euh, état de route Mbujimayi jusqu'au lac Munkamba et vous allez comprendre les pourquoi. Beaucoup posent la question de savoir Eva Patrick lelu mu Muzabi ntshinyi non mu Muzabi budi malu ndi ni bintu bindi mulama mu Muzabi parce que je dois tout dire aujourd'hui, comme vous le savez, mesdames et messieurs. Nous ne sommes pas là pour vous cajoler, vous dorloter, mais quand il s'agit du travail, nous acclamons. Quand il s'agit du fainéantisme, nous condamnons et nous critiquons. Voilà. Après, nous proposons des pistes de solutions. Votre chaîne Eva Patrick TV est à votre disposition. Appelez-nous tous les services possibles. Nous sommes prêts beaucoup nous rendre service, mesdames et messieurs. Vous êtes partout à travers le monde. Vous nous suivez en France. Jean-Claude Chilengue depuis Paris, merci de votre fidélité. Euh, Papa Sako Chibangu depuis euh, les États-Unis, merci de votre fidélité. Maman Cléontine depuis Californie, merci. Toute la famille Mouzembe depuis euh, Afrique du Sud, merci de votre fidélité. Canada, Maman José Nseya, vous êtes nombreux également. Kinshasa, Gilbert Mpoy Kabouya et toute l'équipe Banabamou quartier. Vous nous suivez en tout cas. François Kazam, Tonton Israël Mukendi, Mama Tracy Sanka. Merci en tout cas de votre fidélité. Sans oublier tous nos amis qui sont à l'Est. Vous êtes nombreux à Kalemi. Jean-Paul, merci. Mon cher euh, correspondant de tous les jours, Claude Moussakaï, depuis Kisangani. Merci. Vous êtes nombreux. Euh, Mike Mukendi. Euh, restez connectés. En tout cas, nous irons jusqu'à la fin pour vous faire euh, passer l'essentiel de notre émission. Avant tout, nous allons d'abord souffrir puis prendre l'état de route. Je dois mettre tout à nu. Mesdames et messieurs, restez connectés, partagez, abonnez-vous et faites abonner aussi les autres. Nous allons expliquer, euh, ces jeunes nous expliquent d'abord l'importance du lac, de ce grand lac Munkamba qu'il a découvert il y a plus d'un an. Il y a fait même euh, un projet euh, d'aquaculture, euh, pisciculture et l'élevage, euh, pourquoi pas. Vous connaissez bien Bénin, réputé en ce qui concerne euh, entrepreneuriat dans tous les domaines possibles, agriculture, élevage, tout ça en tout cas, ils sont euh, plus euh, euh, les bien placés en tout cas. Voilà, on respire, on revient tout juste après cette petite pause. Très bien, merci, c'est parti. Comme je viens de le dire, mesdames et messieurs, Tudi mu ndongamu wa kwetu, kwetu kundela nansha bakwamba nzala, tudi ni problème principal. Je vous ai dit que quand il s'agit d'apprécier, nous apprécions. Quand il s'agit d'acclamer, nous acclamons. Quand il s'agit de critiquer, nous critiquons et aussi nous proposons des pistes de solutions. Nous sommes en Mbujimaï, dans la province du Kasaï oriental. Lac Munkamba, le prestigieux lac connu de tous, est au centre du pays, entre les deux provinces, la province du Kasaï oriental et celle du Kasaï occidental. Actuellement, nous parlons du Kasaï oriental et Kasaï central. Voilà. Dans l'ancienne configuration, je parlerai du Grand Kasaï. Je parlerai de ces centres des potentialités. Je parlerai également de poissons. C'est un lac poissonneux et un lac aussi qui a besoin d'expertise, mesdames et messieurs, pour développer l'espace Grand Kasaï. Kadi bana betu ba Kasaï badi mu distraction. Tshiena kwamba ni bonso to parce que je salue également le courage de tous nos frères Kasaïens. Georges Mukuna, Mputu Mukuna, merci en tout cas de votre savoir Kasaïen à penser en tout cas à retourner aux souches pour redonner un peu du sourire aux Kasaïens. Ni majiba adi munkatshi mua dikuata, en tout cas, nous sommes disposés pour vous accompagner dans ce que vous faites, pour encourager. C'est la marche des peurs avec la vision de notre grand programme Kwetu Kundela Nansha Bakwamba Nzala, présenté par Eva Patrick, serviteur depuis Mbujimaï à l'instant. Bon, je passe à l'essentiel aujourd'hui. Comme promis, mesdames et messieurs, je vous fais d'abord l'état de route qui est vraiment déplorable. Vous observez vous-même et vous allez tout voir. Preuve, il y a des images. Mbujimaï Kananga, mesdames et messieurs, nous avons souffert sérieusement. Ce qui est pratiquement impossible. Mbua tshinyi, nya mu tshia kuetu. Bualu afunyike bakulenga ndondu, idi bakuabu kabayi mua kumvua to malu a mu nzubu foto akuile mu nzubu. Tshilumbu tshia kulancer ma travaux et lancement officiel ntshimpa. Kadi tshidi tshitamba kuikala tshimpa plus nkuenza mudimu kuya nawu ne ku tshibungubungu. Tudi bamanye bimpa tshididi mudi bena tshididi baye ne malu. Ba bungi, tshiena ngamba ne bonso to, bakuabu ne ba bungi batu bindila amu tuka tusemena matuku akadi mandabu aya ku ndekelu, badi babanga kulanse payipayi midimu eku. Nyinu muana media nikala matema mudilu diba tuka tusemena ku bena bididi. Bua tshinyi? Tshikondo tshitu bindila batuesha kabe batuesha to. Badi bindila manda asemena babanga kutulabuisha. Tudi bamanya systeme wenu wa nulanse midimu wani no kilometre ibidi idi yenza 36 mois ayi. Tudi bamanya systeme wenu au. Mais faites attention parce que tudi nenu. Un ami m'a dit, papa Eva, en tout cas, wakanyo. Non, je vous ai dit que ma langue n'a jamais été dans la poche. Ma langue est dans la bouche pour parler. Je parle pas du n'importe quoi, mais je parle du meso mona. Ni bitu du tout que bakanu nuenzato. Nous, c'est qui la population? La pauvre population. Le peuple dont vous parlez tous les jours. Non, au nom du peuple congolais, au nom du peuple là, toi. Si vous êtes là, gouverneur, si vous êtes là, président, si vous êtes là, mandataire, mon entreprise publique, sachez que c'est pour l'intérêt au peuple congolais. Ce n'est pas pour vos ventres. Ça, vous devez le retenir. Donc, nous rappelons ça chaque fois. Le petit peuple nous dit mwana qui chef du monde teka mwa bao kabu wa peuple au kanu ena mwa kusomba mwa bao tu. C'est pourquoi anu inu jingi kwenza le peuple kanu lobu ni nunu mulabuisha bienza bunu duka nous sengele luto binu nye ntanyu yetu tuenze la non, nous réclamons c'est ma droit yetu parce que tu ma droit yetu ni devoir yetu, devoir ya kunemeka batu lombodi ni droit ya ku réclamer bitu tukewa ni batuenzela. Ce n'est pas que atu tu réclamer chalu nye mwana aju njo otaja bunyi e muko atano. Non, hanu jibama yenu nuko ataji bana na wi teto abatu babunyi stu teto abatu maloko bwa chini bwa lukato akukanga mikana to ludi milwanyi ludi mukana kalwena mumpaya to. Moi, ce que je vois, c'est ce que je dis, je parle. Ngamunuambila bwani, je suis déterminé d'accompagner le peuple congolais. Nansha nenu bampala mfalanga yenu, nansha nenu bampala tshiakulekela mudimu ngenza le peuple congolais to. Merci. Hadi wewe ukanga cheba chibia, manya ni chibi chikwa baba kangula. Hadi wewe ucritiquer va pati, manya luseka lukwa badi ba mu apprécier. Hadi wewe umufala jikutaiba, manya luseka lukwa badi ba muheshi. Donc tuya nenu kama mwakamu. Kwenye imagine pa ukanga chibi cheba wakanyi via bantu bonso ba photo. Kaba kushimito. Donc nous avons toujours intérêt wa kuachila peuple mudimu ni Nzambi wa mudimu kijufuta. Tudi benda bana betu kumbukila Mbujimayi Tony Munkamba. Franchement, nous avons fait 4 heures du temps. Chose impossible. Il y a plus de 2 ans, 2 ans, 1 an passé, tout ça. Njila uvuku un peu bien, un peu bien. Hatutwakula lutatu tyenga kuli bintu ya chana na tonunu jimwenene nsenga munjila mushuhwe mu lusenga lwakachi bibungubungu byakachi kajaka jimvululu atutushajila nenu penye lancement wa midimu ya longue de 188 km mvunu leja batuleja ntudi mu étape wa nivellement. Et puis j'ai même relayé les images, je vous ai montré, j'ai diffusé, j'ai rediffusé même. Et si vous regardez, vous verrez que tout voit mu étape wa nivellement mbwena kwamba chini. Donc on enlève la mauvaise terre. Benda bumbusha bilabalaba bya mutu ya bibia bokuba nkulongolola couche ya kwenda buku travailler. Katia bateta kumbusha tulu senga tu tujitukulama ha pedi to ni quelque part moi bato ni kufika proximité njila wetu wakumbuka kala lonkat kwa batana ku maréchal. Katia anu benza tutu mbato ajimino. Nyuma na tutu manga tia to asoma mu luhango lwa bulu kulusaka lwa pedi yalu. Na konko jibi bangamina tutumba han tutuenza chini kimbanganda muna chema mbingira ni chef de l'État alokufila chike mu babanga mijumwani hano jibingira chef de l'État alokufila chike mu banga mijumwa no jibatwambile bimpa mijumwai mbwa 36 mois ivuni chaba kubanka chingondo mwisambombo lero tukamungondo mwanda mukulu déjà 2 mois wa retard na chine ba maji banga hano balancer dernièrement manivellement yenwai. Donc c'est-à-dire tumungondo mwanda mutekete bikengela bwani engondu tujye mwanda mukulu tuikala bamona bwanu kai niveau kai. C'est sous base de ça où tuikala makutune kunu évaluer kinu lwani ye kanu bamona tujimunga chimwajenza kumunka chimwajenza kini kushikisha muji muto babunyi bakabibanga tubamona babunyi balo ku déposer mabwa ye non mye wakaposer pierre bateka jibwa oke bakwa juu ya kashi jitoni lelo chifaru chandeka chanjili tujina chenyi sebaba tuleja maketa mazola bimpa propre bato minu mwaba chikondo atuvuni ministre wa transport nani tatu Joseph Makila. C'est nous bon surtout kama na photo yenu tatu Joseph Kabila Kabange ni tatu lenga nko bima nuleja mushindu jindekilo yikila mu makete tonyile kato mbaju kumwana mushindu ndeka yikila lelu mubulelela tu makete anga cha shala yila nimkale mbusha fachi beton walu hen ni bienda système akatwena bananga nyatungulu kato anu nulanse miji mutetu jiku kuhongwe kumachi jo kakwena excuse to banu fwalanga baji banu heshi fwalanga nyetu tutuhana bitekute tufuta bitaji hatu twende jami oto munje bakwata jinda jilo miko abela mumpa miko abakafil yo yayi kijincha bakutulongolwela njila twasayidila muvena ngamonu wangachi responsabilité ya kudi mapéage wa heshi foner foner mbo entretien wa njila haji banu hesha kimanu wakala kwela mumpaya to. Mvumu mwana malonso amunu jibakula tout ça malgré j'étais pas là pour couvrir mais tout basanka ni ba saluer initiative bwalu bakalenga bavukupe katuma info yamba bela ko efito et tout vous 6 millions et 8 millions par jour ma yon soit idiji bakana mulupe mbakunyila kuchipa e kunani kuchilamba ku tente bakunyila ku péage wa chibombu tente péage wa kuye kuboya tente falangi vibwela katuzuma ivuyenza chinyi vuye kwefi katu tulota to bantu bebela mu mafwa donc katu ena bahika benu to hadi malwa kwakula kunu nous allons parler kakwena kajiluto lwandu mikalu tumumpa to lujimukana c'est pour parler tudi benda 4 heures du temps, c'est impossible. Binji jimbiabi ni émission jigense mula mai mutuba jitwenu mukalenga Machas Machabiji gouverneur wa Kasa Oriental kwena mulwila kukutuchila bikashito uju mulwila mujimu paji kuyenza mujimu kabemba tuta bikashito au contraire tuji twakula muji mwana mwana kanda bilomba mwimane munyi ngakule mu mwakula hamaweja kachamena hangoyi. Hamaweja longa muineu toni wewu diba didi benzaka bualu tutututa bikashi. Nous invité ndi ndua couvrir tuta Fatshi be Mathias be diba tusa kadi anu dika nuenza tudi nenu njila mibi Mbuji Mayi toni munkamba. Les jaloux vont parler akula mu nuakula mu njila mibi, nous avons souffert parce que hadi njila mubi nansha ba investisseur batuela mbila kabakulwa to badi balua kuenza tshinyi babalua kubankutata mu njila non quand même. Il faut comprendre bualu bantu bonso kabena mielu imue to kudi mukuabu mua kuambila non, moi je dois braver quand même njimbuela eta wa njila, quel que soit eta wa njila njinyi parce que njini intérêt bon di bana betu batu bamwana nani mu mwanetu Mukuna Mputu, George Mputu Mukuna kimuteni compte wa malu wa njila to, mais il est là. Prochainement nyuma yenu bamona binji musa mushala mushindu mukwata mudi mukulak munkamba bien swamba mwena Kasai kimbwa intérêt kimbwa difu dienda to. Il y a des gens qui travaillent pour les intérêts des autres. Udi utula makuta kenu dikonga ni dibaka dinga heta bikwa dibaka dinga gagner, tu n'as pas besoin de ça. Ki bantu batu inabu dija mu Kasai kingu banga kanti hihihi emyeru ku hata okajujila miaji non. Banga kaka, ça nous encourageons, avance avec ça, le Seigneur te bénira. C'est de cette façon-là que nous allons travailler, mesdames et messieurs. Nous allons vous accompagner dans tout ce que vous faites. Merci Tatou Charles depuis Californie. Nous avons pris en compte demande web, tukadika bi sur terrain, image chakuleja to etu tubalama mu exclusivité bwa malumane na du mukachu mwa du projet wa kwenza mu musokueba. Toi ce qui dit là, nous allons vous accompagner en tout cas. Nous sommes là actifs kakwena bwalu bwa ko kwalukila hanyuma to nansha papa Jedo muno muchilenge twasikidila nono tulonda kuchilenge kukalemi twasikila bwa invitation enu bana betu ya Kalemi. En tout cas, par la grâce de Dieu tetu bafika nyuma ni tuikila nenu mama Charlotte walombi papa Eva ni musoba ni tuikila kumuyuki me tuwenzela kuntanta ni Kasai ni tuikala ensemble tatu Jean Paul ni tuikala ensemble moi. Merci de rejoindre la communauté, soyez nombreux mu communauté wetu bwa soutenir miji mujenze kama espace Grand Kasai tudi bamwana lutatu niveau kai tumbuka Mbujimai avant kufika mu Chibomu tudi mwanza lombo lutatu lutuka luyikuto, nous avons souffert pas mal. Tumbuka mwanza lomba tuyanza butweta kukanjila kololoka tubwela mu Chibombu tuvita Chibombu mwa lusango tuya tubwele bibungubungu lusenga byonso bini bamona mumvula mbitochi, c'est-à-dire eta unyu mumwene na njila mpinye mushuwemu donc déjà mvuluka mungachi mwa dibanga mabunyavu maloka makela mushala mvulau déjà muloka un peu par-ci par-là amuka kesu kanyenyesha bitochi déjà njila ni kala vraiment impraticable. Mbula matadi wajetu jitu mvumulonda machabi jikabei musa mushala uvumamba bishi midimu idi yenzeka sous mon leadership hadi yenzeka sous ton leadership tutututabikashi pinya dika yenzeka sous ton leadership udi amatukanga mukana tudi twakula eh non, est-ce que même ki diwenza national me bidi byenzeka sous ton leadership bwalu bo byenzeka tutwamba Fatshi ben twamba Mathias be dibadi udi usanka kadi adi kabi byenzeka tudi twamba tudi bumbuka Mbujimai mu 13h 14h 15h 16h 17h tufika munkamba katemba ni chika miyo shachi na to tuba machine nudi ba mwana ngo awo lutatu lutuka yuko machine enda jama munjila nsenga tout ça ntatu bene mioto benda bajela bibulu njila munyanguka mweta tuka yuko ela image parce que katuena kubwa kwamba nye baka balancer travaux ya Mbujimai Munkamba surtout nenu badi à l'étranger. Écoutez bien, suivez Eva Patrick, suivez Eva Patrick TV, abonnez-vous angata bana betu bakwa batuka bamanya to babwele kanu londa bintu ya ma sentiment to malwa nyinu ambila ki réalité ya kwetu nenu mona meme muno elanjila mulelele meme muno bidinu mbilelele tshena bua kukajole kudorlote bantu tonga munu ambila echiki nchikondo achito peuple wakenyi bikole hanu gana tunosanga disanka dia peuple e dikenga dia peuple manyani chikondo achikachibana kuyita nenu badi ntanta bwa tungumva débat yenu jumva muni Mbujimai kananga déjà c'est déjà asphalté wa henya unanko mema ni mwendela he mwendela mulu mutu bibumbu mutu nsengani. Donc suivez malot nwambila malelele. Donc nous sommes sur ce point là, j'insiste beaucoup plus sur l'état wa njila. Njila kayena mimpe to, tshiena musanka to. La fois passée, j'avais fait 2 heures, mais cette fois-ci, c'est 4 heures. Donc bivu bina bienzo biakana kwa mbinyanga bionso bava banga manguma tshikondo tshiambi chef de l'État ne diu akabeka mwanga tufita kudi mwa lusangu tubwela tutraverse tshilamba tshia kakangai bua kubanda mukuna bakwe batangila mu wakatende lutatu kabili tukaluikuto mu mukuna amu bibungubungu kadi imagine mu mvula nyi bikala mushindu kayi hikala mukuna bibungubungu eku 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 njila kayena mimpe to. Tufika mu wakatende ni tuya tuitaba peseur badi muaba au lusenga ludi muaba lua tulami ki muabu nudi bamona nga mintonga anta tshikasu we musua kuyena mashinyi kuntu akuhumo we tshikasu tu tshikasu tshiebe tshikala muntu amu bualu manya nudi amuja nansha weni 4 fois 4 nansha 8 fois 8 16 fois 16 udi anu jama ujama muntu amu kabidi bimpe ulala ubola muaba au njila mibi tufita tudi baya to tusemena. Donc kuvua mutulu tatu malgré tukua tumiaba tuvu tuenza bu tulenga tulenga mais ndi mvuluka tshikondu tshia maweji falanga ivu mihatuka ku muaba eu ya kuenza entretien kumbuka kalala wankata to ni lac Munkamba kuenza entretien wa njila, mais jusque là je n'ai rien vu. Tshiena mona na chanson to entretien bakenza mu mouvement unudi bamona nye lancement ye nivellement e babankumbusha tubula betu mukala lwankata benzo bakona benza mpuishi mwa bato bajimina basote baya to anshinga bantu basote kala lwankata baya bakikila mu tshibombo abenzaka bini ni 30 mètres ale basote bakikila mu akatende benzaka binyindome basote bakaji hamabwa hamukuna haji ufita tshilamba chetu cha lubi bwa kubwela mukamwanga hamabwa mababela terrasse basote ale bahinje mukabeka mwanga musite kimunyu mwana njile mwenza ku bubakona kumbukilanu habaza toni hamasangwa chisegeji hano bamwana aho nankwao kinjiru mwenza mukonako chemaini mfalanga kabatu bafila bwa nwenze binyi mwanyi batu bafila mfalanga nujanyi bitu bishito, je ne sais pas, ça nous allons vraiment exposer. Mesdames et messieurs, surtout toutes nos autorités doivent tirer attention sur ces faits parce que malu adimikala ya mu intérêt wenu anyi adimikala mudi mutu katwenza kwa kule sinene babifita muno mfanga sinui basomba nui bamanya njileo nui basomba ndi mumanya ni njinu shila nulonda interview a nulonda exclusivité kumunkamba mushindu tubikala baikilani mwanetu eu entrepreneur béninois. C'est un jeune talentueux. Comme nous parlons de l'Afrique, nous parlons du monde et actuellement nous parlons de tout ce qui donne de la valeur à la jeunesse africaine, jeunesse kassaïenne, jeunesse congolaise, et nous devons nous pencher sur certaines réalités qui nous ouvrent beaucoup d'opportunités. Le Bénin, comme je vous l'ai dit ici dès mon introduction, mesdames et messieurs, c'est un pays réputé en expérience en ce qui concerne agriculture, élevage, tout ça. Et ces jeunes Béninois au lac Munkamba nous étalent toutes les vérités et nous montrent aussi beaucoup d'opportunités, beaucoup d'avantages. Bidibi Kalana, Kuluseke Kunungulu lac Munkamba. Et je vous laisse suivre jusqu'à la fin. Moi et vous allons nous retrouver prochainement dans nos prochains numéros, mais écrivez-nous au numéro qui est là. Si vous suivez l'émission, partagez avec les autres, faites-nous savoir que vous aimez ce que nous faisons. Écrivez-nous, nous allons vous ajouter, vous allez rejoindre notre communauté et partager pour la promotion de nos valeurs culturelles dans l'espace Grand Kasaï. Eva Patrick, la fierté du Grand Kasaï. Merci de votre fidélité. On se retrouve. Ah, Lelimba Wakutila, Munangoi, Grand Kasaï. Uchinu kuikala wenwe mawaje. Uchinu kuikala wenwe anu mwangeze jikabana betwe. Uchinu kuikala mwipe. Uchinu kuikala wenwe mawaje. Uchinu kuikala wenwe anu mwangeze jikabana betwe. Uchinu kuikala mwipe. Kajitelejaye. Nono hanga twabanyina kula kimunkamba uwa wachike. Ena lelu nwakutulula mikeji yabanye katutoko makasa. Nasho batande tulibela mutu lwaitusombe baba kamwe. Irréprochable. Tumba lungenyi wa mamu. Komanda. Watoto kuikala mu bumwe. Tulekele moyo umwe kansungansunga ne lukino itambulula jameko ne bisambe. Lelu mbitujitumuna byadikema we. Tukalupangila bana betu wakubyala byuma ni kuja mafumu nansha kongulu bene tulungulule. Watoto kuikala mu bumwe. Tulekelele moyo umwe kansungansunga ne lukino itambulula jameko ne bisambe. Lelu mbitujitumuna byadikema we. Tukalupangila bana betu wakubyala byuma ni kuja mafumu nansha kongulu bene tulungulule. Ben Store. Wa Tshishiku na Baro. Obajai. Yoyoyo kulele mawa. Yoyoyo kulele kulela bakutubona kambai nansha mufumu yana kukubajanye. Yoyoyo kulele shabane. Yoyoyo kulele kulela bakutubona kambai nansha mufumu yana kukubajanye. Yoyoyo kulele mawa. Yoyoyo kulele kulela bakutubona kambai nansha mufumu yana kukubajanye. Yoyoyo kulele mawa. Yoyoyo kulele kulela bakutubona kambai nansha mufumu yana kukubajanye. Baba bamwela yongo bajila mwajai walukwabulela malanya nshinga mumatoka bela nkungi mwaciyitunga jakula ninko bamwela mbo wa bamwelei. Bana bamulezi kwatai mwajawe wangeyeye chondo tele chakwimbe twai mwa wangeyeye wamuke babukule ukaji mulale twai mwa tuntwakuleke ukengarafa umva kwimbe twai mwa umawanye wabampanda tele chakujile twai mwa banterwama bikila alipondo wauchi waimwaje umawanye. Yoyoyo kuma. Katakumbe. Aboma wanumbe. Katakumbe. Yoyoyo kuma. Katakumbe. Yoyoyo kuma. Aboma wanumbe. Biwaya, biwaya, biwaya. Biwaya ni mwana kumayi. Wamuneje kukasayi. Ajinga jituku alida. Abena panshi bamulonda. Belegeta. Bebela. Kusukunwa. Bebela. Tshialu londa tshikasa mulenge hela tshimonodi nudi numvua lelu eu tudi nenu. Clément Ngombwa kulo kuchipapai kukananga. Chisungu Tabana. Eba. Chisungu Tabana Ji. Eba. Enfin, twafiki kwetu kundela nansha bakwamba nzala lac Munkamba. Restez connectés, Malmi Mpadi à Londres. C'est parti. Kajitelejaye. Evariste Boshiab. Oui, c'est parti une fois de plus, mesdames et messieurs, comme annoncé sur ces grands lacs Munkamba, en République démocratique du Congo, la province du Kasaï oriental et Kasaï central. Je parle du Grand Kasaï comme d'habitude, vous le savez. Aujourd'hui, c'est un plaisir pour tous les Kasaïens du monde entier, les Congolais de partout. Waouh! Pourquoi pas aussi les Cotonois? C'est comme ça qu'on les appelle, n'est-ce pas? Les Béninois. Les c'est le pays. Béninois. Ouais. Mais Cotonou, c'est. C'est la capitale. Capitale. Mais les habitants de Cotonou, on les appelle comment? Non, ce sont les Béninois. Les Béninois. Ah. Mais ils ne sont pas des Béninois cotonois. Bon, ça. Ça se dit pas. Donc, c'est quand vous parlez de Cotonois, c'est comme on dit ici les Quinois. Ah oui, évidemment, c'est dans cette optique-là. Maintenant. Je reçois pour vous ce grand monsieur qui vient de très loin, qui a en tout cas fait ce plaisir de nous faire visiter sur ces grands lacs. Lui-même va se présenter. Bonjour mon ami. Bonjour monsieur. Comment ça va? Je vais très bien, merci. Comment va le Bénin? Ah, tout le monde se porte bien. Waouh. Ouais. Quand vous me voyez en forme, c'est que tout le monde se porte très bien aussi. C'est un plaisir pour moi de te recevoir. Ouais. Waouh. Je crois que vous parlez couramment français, n'est-ce pas? Oui, je parle bien le français. Comment est-ce qu'on vous appelle? Moi, c'est Théoré Zoumarou. Théoré Zoumarou. Ouais. Voilà, ça c'est vraiment une bonne chose. Hein? Ouais. Nous sommes ici en République démocratique du Congo. Vous êtes béninois. Depuis quand vous vivez ici au Congo? Je suis arrivé ici en 2019. Il y a de cela un an. J'ai dit, il y a fait un an et demi ici au Congo. Un an et demi ici au Congo. Ouais. Waouh, qu'est-ce que vous appréciez? Ici, nous sommes sur ce grand lac, lac Munkamba. C'est ça, n'est-ce pas? Ouais. Qu'est-ce que vous appréciez? Quelles sont vos impressions une fois arrivé sur cet espace du Grand Kasaï? Ouais. Ici, je dirais presque tout. Hein. J'ai apprécié beaucoup de choses, surtout au lac Munkamba. Comme vous venez de le citer, lac Munkamba, c'est un très bon lac. Il y a beaucoup d'opportunités ici. Donc, nous pouvons aussi faire l'élevage des poissons. C'est pourquoi d'ailleurs je suis ici, pour l'élevage et tout ça. Ah, vous faites l'élevage et aussi la pisciculture. C'est ça, c'est ça. Wow. L'élevage, la pisciculture, oui. Wow, là c'est vrai. Hein? Le Kasaï oriental, c'est d'ailleurs plus, c'est riche en ça. Donc l'agriculture en général, je dirais, c'est très riche parce que nous avions des terres fertiles ici. Donc on peut beaucoup faire. On a aussi de l'eau, vous voyez par exemple le lac. À base de l'eau ici, nous pouvons faire beaucoup de choses, c'est-à-dire l'aquaculture. Ah oui. Oui. Vous en avez déjà expérimenté, n'est-ce pas? Oui, nous faisons l'élevage. Vous voyez par exemple cette plateforme, ça nous appartient, nous faisons l'élevage des poissons là-dessus. Nous avons aussi des étangs de l'autre côté à la ferme, nous faisons l'élevage aussi là. Ah. Ouais. Waouh, vous avez dit que le nom c'est? C'est Théoré Zoumarou. Théoré Zoumarou. Ça va vous paraître un peu compliqué. Pas trop compliqué. J'ai trop d'amis béninois. Je vois mon ami Soukaro, je vois mon ami Camaro. Et je crois là, j'ai trop d'amis là au Bénin, Cotonou, là c'est chez moi. En tout cas, j'ai ce grand plaisir. Et nos amis Kassaïens, qu'est-ce que vous avez apprécié? Est-ce qu'ils sont aussi actifs ici? Ils travaillent, ils font aussi, ils émergent. Est-ce qu'ils entreprennent aussi comme vous, les Béninois? Ou bien ils sont trop distraits depuis que vous êtes venus, quand vous constatez? Parce qu'apparemment, j'ai vu que les Kassaïens n'ont rien fait apparemment. Vous avez fait quelque chose de ces grandes envergures, j'ai vu quand même. Mais les Kassaïens apparemment sont trop distraits apparemment. Qu'est-ce que vous constatez aussi par rapport Les Kassaïens, je ne dirais pas qu'ils sont très distraits, mais c'est des formations qui manquent. Il faudra que même l'État organise des formations. Évidemment. Donc ces formations pourront maintenant aider les jeunes afin de s'entreprendre. Puisqu'avec même 0 franc, on peut commencer quelque chose. Waouh. Ouais. Es-tu sûr? Ouais. Au Bénin, avec 0 franc, on peut entreprendre quelque chose. Oui, vous Comme pouvez quoi, par entreprendre. exemple, tu peux partager cette L'élevage expérience. surtout, l'agriculture. Vous n'aviez pas besoin d'assez de sous. C'est parce que les jeunes d'aujourd'hui, nous attendons une grande somme avant de commencer certaines choses. Mais ce n'est pas ça vraiment la réalité. Même, donc, vous n'avez pas besoin d'avoir quelque chose avant de commencer quelque chose. Si vous aviez l'envie, vous avez le vouloir faire, vous pouvez entreprendre, surtout du côté agriculture. Ça, c'est un plaisir pour nous. L'élevage, par exemple, vous voulez faire la volaille. Vous n'avez pas besoin d'avoir 1 million et puis aller acheter des choses. Non. Votre tante vous donne un poulet, ne la bouffez pas, gardez le poulet et puis ça vous permettra d'avoir dans peu de temps des volailles. Donc c'est la raison pour laquelle je dis on peut commencer l'agriculture avec 0 franc. J'ai pensé Donc, c'est faire un peu un ça. show. Mais il faut d'abord faire des formations. Il faut faire des formations. Parce Vous que êtes par bien manque de placé. formation, vous ne pouvez pas réussir. Vous allez commencer, mais ce serait, vous n'allez pas réussir. Il faut avoir des techniques afin de bien faire les choses. Donc c'est ça. Mais quelles sont ces techniques-là alors? Est-ce que vous en maîtrisez aussi quelque chose? Ouais. Oui, c'est une pour longue commencer, histoire. Ce par serait exemple. un cours que je serais en train de vous donner. Ah oui, Mais ouais. pas de problème, les préliminaires, on peut en parler. Quand je dis les techniques, c'est comment faire, c'est-à-dire obtenir une grande effectif de poulets, par exemple, en 6 mois. Donc c'est un peu ça. Ouais. Wow, en 6 mois, passer vous par avez le déjà système de chauffage, c'est-à-dire ne pas laisser la poule conduire ses enfants et tout ça, comme on le dit. Ouais. C'est-à-dire les poulets là, ces poussins, ne laissez pas le poulet conduire ses poussins. Là, c'est aussi une technique. Parce que le poulet peut reproduire en 6 mois quelque chose de deux fois. Donc, c'est ça. On m'a dit que là au Bénin, il y a beaucoup de cours, de formations, surtout en élevage, agriculture. Apparemment au Bénin, on a vraiment besoin de rien. Hein. Vous êtes totalement complet en tout. Comme ici, nous. Je ne dirais pas complet, mais en ce qui concerne les formations, dans nos villages, c'est plus élevé qu'ici. Depuis que je suis arrivé au Kassai ici, ce qui manque, comme je viens de le dire, c'est des formations qui manquent. Ce sont des formations. Si nous avons des formations, ça va bien marcher. Nous devrons être des auto-entrepreneurs, c'est-à-dire même soit vous-même, vous pouvez vous entreprendre comme ça, si vous avez des formations. Sinon, l'élevage, vous savez que vous avez tous qu'avec moi qu'au Bénin, nous n'avons pas de richesses comme ici au Congo, où nous avons les diamants et tout ça, tout ça. Au Bénin, c'est moins, nous n'en avons pas assez, mais c'est l'agriculture qui fait évoluer les gens. Ouais, donc c'est un peu ça. Et c'est sur base de ces formations que nous arrivons à faire l'agriculture et on réussit. Nous sommes en train de pagayer sur ces grands lacs Munkamba. Je vois que vous avez beaucoup d'expérience, hein, parce que nous sommes sur ces lacs. À l'instant, au moment où nous tournons cette émission, mesdames et messieurs, c'est sur ces grands lacs Munkamba. Avec cette expérience, où est-ce que vous avez appris à pagayer à l'aide Des pagailles aussi, du moteur, tout ça. Vous avez trop de maîtrise. Où est-ce que vous en avez? Ouais, vous savez, vous connaissez tous que l'élevage des poissons demande de l'eau. Donc il faut d'abord connaître qu'est-ce qui est l'eau. Même si vous tombez dedans, il faut vous défendre afin de sortir. Donc ça fait aussi des débuts afin que je puisse directement maîtriser beaucoup de choses en ce qui concerne l'eau. Mais d'autres expériences, voilà, l'ASBL ici, VMI. Donc c'est ça qui m'a beaucoup appris. Donc certaines choses, beaucoup de choses, c'est VMI qui me l'a appris. Un pagaille comme ça, c'est le père qui m'a appris, le père Jean-Claude. Depuis le Bénin, le père Non. s'appelle comment? Le père Jean-Claude, c'est ici m'a appris ça. Ce que je suis en train Depuis, de faire là. depuis où? Depuis le Bénin? Non, il m'a appris ça ici. Ici. Hein, Le le père est conduit, là, par exemple, vous êtes l'arbre avec sur lui ici? lequel. Oui, on était avec le père. Il Donc, est quand je suis rentré. arrivé, bon, il est venu ici, il m'a d'abord formé en ça. Donc, je sais maintenant conduire l'eau et c'est à cause de lui et tout ça. Sinon, ici, c'est un ASBL, on aide beaucoup de gens ici, donc, et tout ça. L'ASBL s'appelle comment? C'est VMI. VMI. Oui. Vous aidez aussi les jeunes? Volontaires des Maries Immaculées, oui, nous aidons beaucoup les jeunes. On aide beaucoup les jeunes. Il y a la gratuité de on paye aux étudiants ici. On prend en charge des étudiants, même des écoliers. Ouais, on paye beaucoup. Wow. Ouais. Mesdames et messieurs, merci de votre fidélité. Nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Mon cher Taoré, Théoré. Théoré, quel est le dernier mot que vous adressez à tous les Congolais de partout et les Kasaïens en particulier par rapport à ce que nous venons de vivre ici au grand lac Munkamba? Observez, vous verrez qu'en tout cas, ça c'est vraiment les vestiges. Quel est ce dernier mot que vous adressez? Et je dis merci beaucoup aux Congolais, puisque sans eux, je ne serais pas ici. Je dis aussi merci beaucoup au Père qui m'a donné l'opportunité d'arriver jusqu'ici. Je dis aussi merci beaucoup à la presse. Donc, c'est vous Eva qui avez- Patrick TV. Voilà. Est-ce que tu peux répéter ça? Eva Patrick TV. Très bien, Eva Donc, Patrick TV. Je vous remercie très sincèrement. Donc c'est par votre canal, peut-être les gens ont eu à entendre ma voix. Donc je vous dis merci beaucoup. Mes amis de partout au Bénin, je vous salue, merci beaucoup. C'était un plaisir pour moi en tout cas. Je vous retrouve prochainement dans nos prochains numéros. C'est parti, merci. Monsieur Junior derrière la caméra, en tout cas pour cette prise de vue. Moi et vous, au prochain numéro. C'est parti. Bye. Merci. Oyaye tuli bena muntu. Kasai wabalengela bakushinja diminu oyaye tuli bena muntu. Yaleleli ndyakusenga Kasai wabalengela, Kasai wabalengela tuli bena muntu.